Yessetma ayetma, azul fell-awen. Ass-a, 26 deg unbir, nusa-d ad d-nefk awal ɣef wayen yeḍran ddurt-agi iɛeddan, ahat d wayen i d-iteddun. Di tazwara, i ɣ-iceɣben acḥal aya, sin iseggasen aya, d imeḥbas. Imeḥbas d nutni i d aɣbel-nneɣ, d nutni kan imi nettxemmim, imi d nutni i d tilelli-nneɣ, d nutni i d tafenṭazit-nneɣ, d nutni i d iseɣ n tmurt taqbaylit, d nutni i d tarwa n tidet n tmurt taqbaylit. U ɣef waya, la grève générale i d-yellan ssmana iɛeddan, i tikkelt tis tlata, d tin d-iglan s waṭas n temnaḍin i yettikkin di la grève-agi. D ayen yessefraḥen, awal n twaculin, tiɣri n twaculin, d win imi bdan sellen-d Yiqbayliyen akken ma llan. Ilaq ad teẓrem belli win d-yerran tiɣri ad yaru isem-is, isem n twacult-is, isem n taddart-is, isem n temdint-is d lɛerc-is, s isekkilen n wureɣ deg umezruy aqbayli, deg ubrid n uḥelli n tlelli yakk d timunent n uɣref aqbayli. D iseɣ ɣef yal yiwen, d tafenṭazit, d tacbaḥt, i wakken ad d-nekker akk am yiwen umdan, lexmis-agi d-iteddun, u lexmis nniḍen, yal lexmis ara d-yasen, d nekkni ad nexdem la grève, i wakken ad nettekki mgal adabu amhersan, i wakken ad d-iserreḥ i yimeḥbas i yewwi yexḍef, ur telli ssebba. Ixḍef-iten axaṭer tamurt taqbaylit tessutur timunent-ines, tessutur tilelli-ines, d aya. Ihi, yal ass n lexmis, ilaq ad tettnerni la grève générale-agi. Timecki d les manifestations, d tikliwin, neɣ d les meetings, les rassemblements, igrawen. Twalam, dinna ttawin-d la matraque, ttawin-d adebbuz, ttawin-d iǧadarmiyen, imsulta, i wakken ad wten imdanen. Mais s la grève générale, ur tesɛiḍ d acu mi zemren. Yal yiwen ad yeqqim deg uxxam-is. Ḥala ifermasyanen ara yilin leḥḥun. Yal yiwen ad yili di ttiɛad, wagi nikat d amezruy i nettaru, d amezruy n tlelli-nneɣ. Ihi, yal yiwet, yal yiwen, d iseɣ fell-as i wakken ad yettikki. Tagini d tiɣri n twaculin, nekkini d win i d-yerran kan tiɣri, neɣ i yefka, i yebɣan ad yefk ṣṣut. I tiɣri n twaculin, imi imawlan arraw-nsent d wid yettwakundanin, i icerɛen di lbaṭel, ur uklalen. Ma d agella tiwaculin-agi qqiment weḥd-sent, azekka d kunwi s timmad-nwen ara d-yaweḍ waṭṭan n lḥebs-agi. Ihi, wakken ur d-yettaweḍ ara ar yal yiwen, ad ten-qablet, ad ten-rret ɣef tewwurt, axaṭer ad d-yesṭebṭub ɣer tewwurt n yal yiwen, ar wexxam n yal yiwen. Ihi, wagi nikat, ma ur neddukel ara, ẓret belli ad aɣ-mḥun, akken qqar. U yerna, ilaq ad teẓrem belli amaḍal neɣ ddunit akken ma tella, amaḍal d win i ɣ-d-yettwalin. Ttrajun kan melmi ara d-nawi tilelli-nneɣ i wakken ad xedmen tameɣra yid-neɣ. Si tama tagraɣlant, ussan-a truḥ yiwet la délégation n wid yettarun amezruy ɣer Lezzayer. d Irumyen, am wakken i mtafaqen, mtawin, netta, Macron yakk d Tebboune. Nekkni nefka-d awal-nneɣ. Amezruy mačči d tin n yiduba, mačči d tin n Iwunak. L'écriture de l'histoire n'est pas sur commande d'un État ou sur commande d'un pouvoir. Wagi qqaren-as d asefsed n umezruy. Ce sont des faussaires de l'histoire. C'est du révisionnisme, akken i s-qqaren s trumit. Ur ttarun ara amezruy akken yella, bɣan ad arun amezruy akken t-ssarmen wid iḥekmen. Wayagi ulac win yesɛan leɛqel ur yekkaten ara s leqseḥ di tikli am tagi. Amezruy mačči d akellex, mačči d timɛemmal, mačči d timḥin n wayen iɛeddan. Xas nutni ad d-arun ayen bɣan, deffir-sen wid yettarun s tidet amezruy ad kemmlen axeddim-nsen s tfenṭazit, u yerna ur ttagaden ara, u yerna ad d-inin, ad d-skeflen kra n wayen ffren wiyaḍ. Ussan-a, yusa-d, acḥal ayagi ulac win d-yusan ɣer Lezzayer, ussan-agi yusa-d Erdogan, aselway n Ṭṭerk. Lezzayer tettwaɛzel, ur tesɛi ameddakel deg umaḍal. Tella Rrus, Rrus tessexdam-itt d axemmas-is. Ihi, Erdogan-agi yusa-d, qublen-t am wakken d agellid, u yerna ur tesɛiḍ d acu i d-yewwi i tmurt n Lezzayer. Yebɣa kan ad iɛiwed talalit i baylik-nni n wasmi yella Ṭṭerk mgal-is i tennuɣ tmurt taqbaylit i wakken ad tili d tamunant, u tedder d tamunant, skud Ṭṭerk yekkat ad yeḥkem di Lezzayer. Nekkni ur nqebbel ara i wakken tamurt taqbaylit yennuɣen iḍelli Ṭṭerk, ass-agi nekkat ad tuɣal ddaw uzaglu-s, i wakken ur d-nettuɣal ara ɣer teqdimin si tura. Nekkni ilaq ad d-nessukkes iman-nneɣ si Lezzayer. Ma Lezzayer tebɣa ad tuɣal d taṭerkit, d ccɣel-is. Mi nekkni tamurt taqbaylit ur nqebbel ara. U nniɣ-d diɣ nakit d akken tamurt n Lezzayer tettwaɛzel. Ula deg iɣmisen neɣ ijernanen i d-iffɣen ussan-agi nikat, yettwalin amek i tḍerru taluft s wudem agraɣlan, ad s-qqaren belli yella waggus n tmes ɣef Lezzayer. Tilisa akk i d-yezzin i Lezzayer, tekker tmes deg-sent. Di tazwara di Lmali, anda les accords d'Alger, zeɛma d leɛnaya n Lezzayer i yeddan i wakken gar Uzawad, le MNLA, yakk d Bamako, la junte militaire, ad d-yili le cessez-le-feu, lemqadra n wayen i fi mtawan di les accords d'Alger. Ussan-a, la junte militaire yakk d Wagner kecmen ar Kidal, nɣan imɣaren, timɣarin, ilmeẓyen, igerdan, i wakken Azawad ad t-rẓen. Deg waya fesxen leɛqed i xedmen, mi qqaren les accords d'Alger. U i t-ifesxen d wid fi tesseḥbibir Lezzayer. Ula d ixdimen-is uɣalen-as-d ixṣimen, ur tt-ḥsiben ara, ur tt-ugaden ara. Lezzayer ur tesɛi ara lhiba si tama tagraɣlant. Kkaten kan, imi lhiba-nsen truḥ s wudem agraɣlan, kkaten ad tt-id-sersen, ad d-sersen rrebrab ɣef Yiqbayliyen, ma yella kra ara d-iqqimen si leɛnaya-nsen neɣ seg udabu-nsen. D acu, tamurt taqbaylit ur kent-tettagad ara. Ur kent-tugad iḍelli, ur kent-tettagad ass-a, ur kent-tettagad azekka. Tikli-ines ɣer timunent, bɣut neɣ qqimet. Seg wasmi iruḥ Remḍan Leɛmamra, twalam Lezzayer tettwaɛzel. Mi di lweqt-is yakan tebda tettwaɛzel. Netta d aqeddac n udabu. Xas akken d aqeddac, imi d aqbayli, ssafgen-t. Ussan-a, le secrétaire général de l'ONU yessawel-as-d i wakken ad t-yennumi ɣer taluft n Sudan. Ur ẓriɣ ara ma ad as-fken apaspuṛ neɣ ala, i wakken ad yeffeɣ. En tous les cas, wagini, tuɣalin i d-yuɣal si tewwurt, ssufɣen-t si ṭṭaq, yuɣal si tewwurt, d ayen ur yeɛǧiben ara i Tebboune d terbaɛt-is, imi ad agaden ula i wakken Leɛmamra ula d netta, ad s-tali s aqerruy, ad d-ibedd ar tiselwayt, ɣer tefranin n tiselwayt n Lezzayer. Twalam, umbeɛd, le Niger, surfet-iyi, umbeɛd le Mali, yella-d le Niger, twalam Lezzayer tessuter i wakken ad d-tger iman-is, d nettat ara yefrun taluft gar Niger, la junte militaire i ixedmen coup d'État dinna, yakk d umaḍal, l'Union européenne, l'ONU, i yessawlen i wakken ad uɣalen ɣer tuddsa tamendawt, l'ordre constitutionnel. U di la Libye diɣen akkit, attan tekker, u tamurt n Lezzayer ur tesɛi d acu i tezmer ɣef wayen iḍerrun di Libya. Times tella dinna ula din, u Lezzayer ur tesɛi ara s wacu i s ara tesseḥbiber axi ɣef tlisa-ines. Ḥala ɣer tmurt taqbaylit i tesɛa tuccar i wakken ad tekkat amek ara tt-tekbel neɣ ad tt-teṭṭef ddaw uzaglu amhersan. Si tama nniḍen diɣ, amek i tettwaɛzel Lezzayer, les députés européens, ddurt-agi, d wid i yuran tabrat i Josep Borrell i wakken ad ssutren leɛqubat mgal adabu azzayri ɣef arkaḍ yerkeḍ izerfan n umdan, u am Marikan, diɣen akkit i yessutren les sanctions-agi-nikat mgal Lezzayer. Donc, aṭas ara d-yemgagin mgal lbaṭel txeddem temhersa n Lezzayer di tmurt taqbaylit u mgal izerfan n umdan akken ma llan. Ula d l'ONU tceggeɛ-d ddurt-agi-nikat, ass-agi ara taweḍ ɣer Lezzayer, Madame la rapporteuse de l'ONU sur les droits de l'homme, d nettat ara d-ixedmen rapport ɣef wayen iḍerrun, ɣef lbaṭel iḍerrun di Lezzayer si tama n uwanek, si tama n yiserdasen, les généraux algériens. U i wakken tameṭṭut-agi i d-tceggeɛ l'ONU ɣer Lezzayer ur tettwali ara imeḥbas, ceggɛen-asen-id les convocations i wass-a, i wakken ad kecmen lḥebs, soi-disant, am wakken zeɛma ad ten-sɛeddin di ccreɛ ass n 30 deg waggur-agi. Amek ad ɛeddin ass n tlatin, ad ten-gren lḥebs ass-a? Ayɣer? Yak d ilelliyen i llan. Acimi ara sen-gen tiɣri i wakken ad ten-awin ar leḥbas uqbel lawan? U yerna ur ilaq ara ad ten-awin ar leḥbas, ils sont libres. Ils doivent comparaître libres, normalement. Mačči d ad sen-xedmen les menottes neɣ i wakken ad ten-gren lḥebs uqbel. D ayagi nekkat, i wakken kan la rapporteuse de l'ONU-agi nekkat ur sen-tettemlil ara, ur d-tettqirrin ara s lbaṭel yeḍran yid-sen asmi llan di leḥbas. Hata ayɣer i f i sen-d-ssawlen, xas tura snulfun-d lekdubat mgal-nsen, ayagi merra ur yettaṭṭaf ara tawwurt. Si tama n tmurt taqbaylit, ayen iceɣben l'actualité d stade n Tizi Uzzu, imi ara semmin, ssarameɣ, Ḥusin Ayt Ḥmed. Stade-agi-nni ur yettfak ara akk. Ur umineɣ ara ula d isem n Ḥusin Ayt Ḥmed ad as-t-ǧǧen. Qqareɣ-t-id akka i wakken ad t-ǧǧen. Axaṭer ma ǧǧan-t, yesɛa azal asertan deg umezruy u deg wayen iḍerrun. Ad nehder fell-as tikkelt nniḍen, ma d agella xedmen-t. U nnan-d belli Tebboune ad iruḥ ass n 22 di dujember, 22 décembre, ɣer Tizi Uzzu. Yessetma, ayetma, d lɛar fell-aneɣ i wakken ad nqabel yiwen le criminel am Tebboune yettawin tarwa-nneɣ lḥebs, am win yesserɣayen d imudduren iqbayliyen, yesserɣay tamurt taqbaylit. Wacu lxir yesɛa deg wul-is ad t-id-yawi? Amer yella lxir si tama n Lezzayer akken ma tella, si tama n uwanek azzayri, si tama n udabu azzayri, tili t-ixdem i yiman-is qbel ad t-ixdem i nekni. Mi ula d iman-is ur yessin ara ad ixdem lxir i yiman-is. Donc ḥala ccer i yessen ad ixdem, ḥala lbaṭel i yessen ad ixdem. U nekni s Yiqbayliyen ur nettqabal ara win i ɣ-yekkaten, ur nettqabal ara win i ɣ-d-ireggmen, ur nettqabal ara win i ɣ-ineqqen, win i ɣ-yestorturin. Ad ttekleɣ fell-awen, asmi ara d-iruḥ Tebboune, ilaq ad tili grève générale ula d ass-nni. Ur t-neḥwaǧ ara. Acu ara ɣ-id-yawi? Ḥala ccer ara ɣ-id-yawi. U dɣa, ad d-nmektit dakken isem n Ḥusin Ayt Ḥmed d win icettmen adabu amhersan, dakken Ḥusin Ayt Ḥmed xas yettwaṭṭef asmi iga ṭṭrad mgal adabu azzayri di 63 alamma d 65, werǧin istenya leɛqed s yesteɛref dakken tamurt taqbaylit d Lezzayer ad tt-iḥekmen. Mačči d am uxeddaɛ Limir Ɛebdelqader yestenyan le traité de la Tafna, anda yesteɛref dakken tamurt n Lezzayer merra d Fransa ara tt-iḥekmen. Ḥusin Ayt Ḥmed ur yexdim ara tacmat-agi. D argaz ameqqran ara d-iqqimen deg umezruy-nneɣ. Skud Lezzayer teḥseb Limir Ɛebdelqader axeddaɛ n tmurt d zzaɛim, ur tettu ara d zzuɛama n tidet, axaṭer d Iqbayliyen, tettarra-ten d ixeddaɛen, ur nesɛi d acu ara nagad ɣef tilelli n tmurt taqbaylit, ḥala timunent-nneɣ ara d-nawi. Di tikli-agi ara iruḥ Tebboune ɣer Tizi Uzzu, le 22 décembre, teẓram belli d aheggi n tiselwayin, n tefranin ɣef tiselwayt ara d-yilin di décembre deg 2024. Wanag ur yettruḥ ara. U nekkni nenna-t-id yakan, ass-a qabel neɣ wabel ulac, lvuṭ ulac. Akka i t-id-tenna tmurt taqbaylit di 2001 ar ass-a, u ad ikemmel alamma newwi-d timunent-nneɣ. U dɣa bdan yakan tiqellaɛin ttadin-tent i wid izemren ad ilin les concurrents n Tebboune. Abeɛda Ɛli Ben Flis, mmi-s atan gren-t lḥebs, ḥekmen-as 15 iseggasen. Ma ḥekmen-as i netta, nnan-as belli ila yexdem lkunṭra n lbiɛ neɣ n tuɣin n lavyuwat, asmi yella Ben Flis Premier ministre, teẓram belli ar ɣur-s i d-teddu umbeɛd, imi mmi-s kundanin-t, donc ula d baba-s ar ɣur-s i d-teddu. Ayagi nikat xeddmen-t kan am ccreɛ-agi xeddmen mgal Iqbayliyen, tura ad d-yaweḍ ccreɛ mgal Icawiyen. Umbeɛd ccreɛ mgal Imẓabiyen, yuɣal-d ar Iqbayliyen, tura ad rnun ula d Icawiyen. U nekkni nenna-d yakan d akken lvuṭ ass-a neɣ azekka ulac. Tamurt taqbaylit ad tebded am yiwen umdan s yiseɣ, s zzux, s tirrugza, tayet ar tayet, i wakken yiwen ur yettvuṭi ara. Bonjour. Si vous avez déjà testé Chat Aɛekkaz ara ɣ-yewten azekka. Di taggara, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef kra akken d tarbaɛt, ad d-iniɣ mačči d tarbaɛt, d aglaf. Les mercenaires i d-sekren srabes n Lezzayer mgal isem-iw. Nekk d axeclaw. D acu? Acimi annect-agi merra n lɛesker, les réseaux sociaux, yettxelliṣen neɣ yettḥettimen i wakken ad sseglafen mgal argaz i yifen wid i sen-d-iqqaren xedmet akka, sgelfet. Ẓret belli mačči d Ferḥat Mhenni i win ixeddmen ccna, win ixeddmen isefra, win ixeddmen aẓawan, i ɣer i d-kkren. Ala, d aselway n tmurt taqbaylit i ten-inɣan. Skud d aselway i lliɣ, kra yellan d tamekḥelt, axenfuc-is ar ɣur-i ara t-id-rren. Azekka ma ṭṭaxreɣ, d win ara d-yuɣalen i ɣer wehhin merra timekḥal. Ẓret belli ad d-snulfuyen lekdubat akken ma llan. Snulfun-d ɣef yiman-nsen. Werǧin ad d-iniɣ ma d agella sɛan lḥeqq neɣ ur sɛin ara lḥeqq. Qqaren-as belli ttawiɣ-d idrimen si tmurt taberranit, si tmura tiberraniyin, u ttheggiɣ leslaḥ i wakken ad xedmeɣ lgirra. Leɛnaya Rebbi. Steqsan iman-nsen, nutni s Yeqbayliyen, amek akka Ifalesṭiniyen, Ipuliẓariyen, d wid yesɛan azref ad sɛun leslaḥ, ad xedmen les actions armées, ad nɣen, ad sserɣen, ad torturin, ad kidnappin. Iqbayliyen iteddun s talwit ur sɛin ara azref ad sutren tilelli-nsen. Mačči d racisme mgal tarwa-nsen s timmad-nsen wigi? Amek akka? Iɣerfan n umaḍal akken ma llan sɛan azref ad ilin d imunanen. Ḥala nekkni s Iqbayliyen. D acu-tt tiɛuggent-agi? D acu-tt? Semḥet-iyi awal n tiɣyulit am tagi. U wigi, ala ttnernayen, kul ass ttnulfuyen wiyaḍ. Ansi d-kkan akkit? Si tmurt taqbaylit. Amek akka? Ur sɛin ara tiwaculin? Ur sɛin ara tudrin? Ur sɛin ara nnif ɣef wayen iḍerrun di tmurt taqbaylit? Qqaren-d belli Iṛumyen, le ridicule ne tue pas, mais il y contribue fortement. Ma nwan ass-a belli ttikkin, tekkan ɣer wid iǧehden. Rruda n umezruy d tin yettdewwiren kul lweqt, ur tḥebbes ara. Win yellan ass-a yeḥkem, azekka ad yeɣli, u win yeddan yid-s ad d-yefk leḥsab. Ẓret belli wigi merra yesseglafen di les réseaux sociaux, d tividyutin-agi-nsen ara ten-yekundanin azekka. Ass-a ad ssusfen s igenni, ala ssusufen s igenni, ttuɣalent ɣer wudmawen-nsen. Nekkini mačči seg wid iḥemmlen ad d-yerr ttaṛ neɣ ad ixdem takriḍt mgal wid yellan mgal-iw. Ur qbileɣ ara ayen akken i d-tenna yiwet n tfalesṭinit sur les réseaux sociaux, mlaleɣ-tt-id akka di les réseaux sociaux, teqqar-as, yenna-yas yiwen umusnaw, mi ara tekkreḍ ad d-tḥelliḍ tamurt-ik si temhersa, pour décoloniser ton peuple et ta terre. Yenna-yas aɣ-d 10 tkerṭyac, 10 terṣaṣin, tesɛa i ixeddaɛen, yiwet kan i uɛdaw. Ma d agella nekkini, mačči d win iḥemmlen tazzla idammen, sseḥbibireɣ ɣef tudert. Azekka, iban d akken ara iɛeddi ṛṛay u kra n wid yessemɣaren deg imi-nsen ass-a, azekka ad ilin wid ara tent-id-yesmektin. Yessetma ayetma, taluft n Larebɛa n At Iraten, tiɣri n twaculin n Larebɛa n At Iraten, d tin werǧin ad tt-nettu. Kul ass lexmis ad nuɣal ɣur-s. Kul ass lexmis ad nili di ttiɛad, ad nexdem la grève générale, i wakken imeḥbas-nneɣ ad nili ɣer tama-nsen, ad nbedd ɣer yidis-nsen, u alamma serrḥen-asen-id. Di sya ar yennayer, ssarameɣ tamurt taqbaylit akk ad texdem la grève. U kul ass n lexmis d la grève. Yal ass n lexmis d la grève. Yal ass n lexmis d la grève. Alamma nserreḥ-d i yimeḥbas-nneɣ akken ma llan. Awal-iw ar da, ul-iw yid-wen, ar tikkelt nniḍen. Ǧǧiɣ-ken di talwit.